खुरमजरी मैमबू अदु मैम आइगी वीडियो से सब्सक्राइब तौदना जिंगबिबा तारगदी प्लीज सब्सक्राइब तौरगा बेल नोटिफिकेशन दो ऑल थंबियु मरमदी वीडियो खुदिमा अहमबोइना अदोंगी मुखता थुना यौनबा अदो मैम मसिगी वीडियो सिदी मरुप की वखल हारिबा वीडियो दुनी मसिगी वीडियो से मपुम फाना थागतपा ngamjade मरमदी हौरिबा ngang आइगी यूट्यूब मेंबर सिंगबु मोइगी एग्जाम नक्सले मोइगी एग्जाम लोइबा मतुंगदा आई सुंसोय सोइदना मसिगी वीडियो थाजरकनी मधुफाउदी मयामना ngaibigani aduga mayam naibu sabut phangali ai jam haraude leita video sajabani aduga mayamna sabut phangan mase aidi jam haraude adu ai gi target ti 1k ni mayamna sabut phangallo aduga video khudima comment jam torok mi first oigera last oigera comment torok mi singga aina masing thi yeng madanda comment jam torok mi hoido mangondai free da give ama pigani give makhan jami free ge give si mobile ramba jai karigumba headphone gaming phone makhal jami adugu ai soidana pirakani aduga loinana aingona sopang bido aina okhak phajana harawmanna mayambu ikoknna khuramjari hanna adu please channel asibu subscribe to bidana video yengbiragadi subscribe to biraga bell notification do all thambiu mamdi video khudima ahamboina adung hota pujarnaba masigi video se ai sungro sudna tharakani maramdi hori bangang hinche ai YouTube member sing moi gi exam naslak be mutungina ai video tharakpa ngamdre meyan chu khalangoni ai video gai tharaktinna masigi maram moini adu meyam na masigi ngakta ngakpi gani aduga masigi video se maruki wakal hayo video se entertainment video ni masita sana masigi matungda video kaya masu leiri entertainment video oiraba meyamna madusu jengbi gani video khudima mi amane gi natte video singse mayam gini entertainment video ni aduna mayam na jengbi ga dawni aduna aina leita video sajabani mayam su khangangwani adu aigidi camera hairi leite mobile amana record to jabani adu masigi video sigi su makhada video kayam su leiri sagalakadwa leiri adu soina thakani na yengini ba please channel subscribe to vidana bell notification all thambi adu 1k gi target ni 1k su kuidre na support to bi aina soidana gi help to jagani thank you aduga fangnasi next video da bye bye tata